Aunque no vea resultados, siga de pie y actúe. Si no ve cambios, no se rinda y actúe. ¿Nadie le aplaude? Siga de pie. ¿Te estás quedando solo? Mejor. ¿Estás cansado? Levántese y actúe. Resista y siga de pie aunque duela, aunque nadie crea en usted, y si te comiencen a llamar loco, usted solo siga sin voltear atrás. Porque el que se mueve, al final llega más lejos que el que espera señales. No tiene más opción que tomar coraje si quiere cambiar su vida. Actúe hasta que su realidad no tenga más opciones que rendirse ante su voluntad.